Pues creo que estoy conduciendo hacia la tormenta, por llamarlo así. Monterrey soleado y la carretera Saltillo, miren cómo está bastante nublado. De hecho, cuando entré a la universidad se notó inmediatamente el cambio de clima, o sea, está frío ahorita. Bueno, no tan frío. Yo creo que estamos unos 20 grados, pero sí se notó el cambio de clima, como pueden ver ahí en el video. Lástima, si estuviera soleado se notaría mejor lo que es las montañas, pero pues vaya, como quiera está bien el paisaje. Muy bien, seguiremos reportando.